Dobro večer, dragi prijatelji. Ako uopšte ovo može da bude dobro večer, kao što ni jutro nije bilo dobro, ni dan nije bio dobar, a plašim se da i u narednim danima neće moći da kažemo dobar dan. Jer baš na početak božićnog posta, kada naravno svima želimo srećan početak božićnog posta i neka bude na zdravlje i spasenje to što ćete se pričestiti, KFOR je krenuo jednu monstruoznu akciju prema srpskom narodu danas na Jagnjenici. Preko 100 Srba je povređeno. Došlo je do zaista velike bitke. Plašimo se da i noćas može doći do žestoke eskalacije sukoba. Šta će se naravno dalje dešavati, to ćemo vidjeti, ali meni je potpuno nejasno, obzirom da nam je ministar spoljnih poslova Vuk Jeremić večeras priznao da od statusa kandidata nema ništa 9. decembra. Nije mi onda jasno ovaj Borko Stefanović šta pregovara uopšte u Briselu i zašto ide u Brisel, jer ako nema statusa kandidata, ovakva situacija na Kosmetu, onda šta mi to pregovaramo i oko čega mi to pregovaramo. Naravno, dok se sve to dešava na Kosmetu, dok naš narod trpi udarce, trpi suzavac, trpi metke i tako dalje, mi u Skupštini Srbije o tome uopšte ne raspravljamo i o tome ne razgovaramo, to jest ne mi, nego poslanici vladajuće većine. Oni samo razmišljaju o tome kada bi mogli da to eventualno odlože te izbore, pa nam kažu da ćemo za krsnu slavu većine ovog naroda 6. maja za Đurđev dan, jel tako, ići na izbore. Šta da vam kažem? Situacija krajnje dramatična. Mi ćemo naravno večeras imati i uključenje naše drage koleginice Zlate Radovanović direktno iz Kosovske Mitrovice. A moji večerašnji gosti neko čiji su aktivisti dole, znači na barikadama sa narodom i izuzetno dobro poznaje situaciju na Kosmetu. Predvodnik je jedne, aj možemo slobodno kažemo, mlade, sjajne organizacije koja se zove Srpski narodni pokret 1389. Moj večerašnji gost je Miša Vacić. Pomaže Bog, dobro večer, dobrodošli. Bog ti pomogao, bolje vas našao. Ajde da krenemo od ovoga. Informacije imaš iz prve ruke. Šta se, Mišo, dole dešava? Evo, pred emisiju kontaktirao si aktiviste vašeg pokreta koji su dole i šta kažu? Upravo tako. Pripadnici Srpskog narodnog pokreta 1389 već 4 meseca se nalaze na straži na barikadama severnog Kosova i Metohije. Preko našeg štaba koji smo osnovali početkom barikada, pripadnici svih gradova Srbije odlaze na svoja dežurstva na sever Kosova i Metohije i učestvuju direktno u odbrani barikada, bilo da je reč o Dudinom kršu, Rudaru, Jagnjenici, barikadama na bilo kom prostoru te 4 opštine. Konkretno ovog dana izvršeno je više različitih napada. Radi se o jednoj strategiji o kojoj ću kasnije nešto više i reći, NATO pakta koja po prvi put ima dalje planove da zapravo preseče komunikaciju Srba Severno Kosovo i Metohija. Konkretno reč je o napadu koji su izvele nemačke jedinice kontingenta NATO-a, to jest KFOR-a, na prostoru opštine Zubin Potok u mestu Jagnjenica, gde su probili barikade koje su držali lokalni Srbi, gde su bili postavljeni kamioni sa balvanima. Narod je pokušao to da odbrani. NATO vojnici su odgurali narod, usput koristili vodene topove suzavce. Na internetu može da se vidi snimak gde, iako su Srbi u prvi red postavili decu, uzrasta manje od 10 godina, bez obzira na to okupator je nastavio pendrekom da bije iznad glave te dece okupljene Srbe. Ja samo da imamo, KFOR je danas donao odluku da u buduću upotrebljava bojevu municiju. Prema tome, jasno je šta možemo da očekujemo. Mislim da to nije ništa novo, jer setimo se da je pre manje od mesec dana upotrebljena već jednom bojeva municija od strane pripadnika američkog kontingenta KFOR-a, kada su pripadnici nemačkog kontingenta počeli da ruše alternativne puteve koje su Srbi izgradili kako bi povezali sever Kosova sa ostatkom Srbije, to jest opštinom Raška. I pri rušenju tih puteva građani su pokušali da organizuju odbranu, zaštitu i u tome je jedan vod američke vojske nasumice pucao na okupljene građane i tom prilikom ustreljeno je bojevom municijom 7 Srba, a više desetina je povređeno od strane gumenih metaka suzavca. Tom prilikom je jednom našem pripadniku polomljena noga od strane nemačkih vojnika iz oružja gumenog metka. Čuo sam danas neke informacije, između ostalog,
da je došlo do toga, odnosno da su čak i 2 lekara, jel tako, nastradala, da je čak i medicinski tehničar također teže povređen. Nisam znao da su i lekari ti koji su na meti takvog fora. Također vratio bi se na taj događaj sa Jarinja kada je isto meta bila lekarska ekipa, vozilo Crvenog krsta, to je ambulantno vozilo koje je prevozilo ranjene Srbe, je bilo pod paljbom bojeve municije američkih vojnika. Tako da od zapadnih okupatora sve možemo očekivati najgore. Pa ako su nas bombardovali osiromašenim uranijumom pre 11 godina, također možemo očekivati da i sada pucaju bojevom municijom po golorukom narodu. Šta može da se očekuje noćas? Pošto vidimo čak i ministar Bogdanović se plaši ove noći da može doći do eskalacije sukoba. Predstavnici Srba sa severa Kosmeta, predsjednici opština kažu da ne mogu više da kontrolišu narod i besu narodu. Može li doći do nekih ozbiljnih sukoba večeras? Ne bih rekao da je reč bes u narodu, već zapravo potreba za istinom, pravdom i odbranom slobode. Vrši se jedna vrlo zlonamerna zamena teza. NATO kaže u svom zvaničnom obraćanju, svi njihovi oficiri, da oni svojim akcijama žele da ostvare slobodu kretanja. Dok na severu Kosova sloboda kretanja upravo je onemogućena na punktovima koje kontroliše NATO. I Brnjak i Jarinje su izrovani i zatvoreni i tuda ne prolazi saobraćaj. Saobraćaj ide alternativnim putevima koje brani srpske barikade. Znači, zauzimanjem Jagnjenice je presečena sloboda kretanja, magistrala koja je povezivala opštinu Zubin Potok sa ostatkom Severnog Kosova, sa opštinama Zvečan, Kosovska Mitrovica i dalje Leposavić sa ostatkom Srbije. Znači, ovom akcijom oni su izveli prvi deo plana kojim žele da uguše otpor Srba i barikada. To su obaveštajni podaci do kojih su došli naši ljudi sa terena, a reč je o strategiji NATO-a da napadima simultanim, jer kada je krenuo napad na Jagnjenicu, par sati kasnije se konvoj od 30 oklopnih NATO vozila pojavio na Dudinom kršu. To je barikada kod Kosovske Mitrovice, najjužnija tačka srpskih barikada ispod Rudara, kako bi zavarao narod da pojačanje iz Zvečane Kosovske Mitrovice ne stigne ka Zubinom potoku. Tim akcijama koje su danas izveli toku dana i koje se očekuju tokom noći i na danima koji predstoje, NATO želi da odseče Zubin potok kao opštinu koja ima vezu sa Srbijom, sa ostatkom Srbije preko prelaza Brnjak, dok ostale 3 opštine imaju preko Jarinja. Uzimanjem kote Jagnjenica prekinuta je magistrala kao ostatku Severnog Kosova. Znači, sada kada zatvore i Brnjak, alternativne puteve na Brnjaku, oni su ugušili saobraćaj i stizanje namirnica, robe, ljudi u Zubin potok, pa tako ne mogu stignuti pojačanja. Dalji plan im je da ne idu na Mitrovicu i Zvečan, pošto su to jaka srpska uporišta, tako reći strongholdi gde su i najjače barikade s najvećim brojem ljudi, već da preko Jarinja zatvore Leposavić. I time bi Mitrovicu i Zvečan stavili da sa svih strana budu izolovani od ostatka Srbije, pa da ne može stiže ni pomoć u namirnicama, ni u lekovima, ni u ljudstvu, tako reći ni u informacijama, jer ako bi stavili blokatore za telekomunikacijona sredstva u Zubinom potoku i Leposaviću, sam sever Kosova bio ostao u potpunosti zatvoren. Ovu strategiju, a koja je očigledna tako, ko poznaje naravno Kosmet koji je bio dole, zna o čemu se radi. Ovo nismo mogli da čujemo nigde. Naši mediji to vrlo šturo izveštavaju, čak mogu slovno da kažem veoma na neki način pokvareno. Stalno se potencira kako su ranjena 2 vojnika KFOR-a. To što je 100 ljudi povređeno Srba, to ne možete nigde da čujete, to nema veze. Ali me interesuje sad, bliži se taj 9. decembar, je li tako? I kao to je dan D, mada smo čuli večeras ministra Jeremića, nema ništa od statusa kandidata, ne postoji konsenzus u Europskoj uniji. Plašiš li se da do tog 9. decembra to može da se sad zaista onako intenziviraju sukobi žestoko, ne bi li Srbi zaista te barikade na neki način pustili, onda mi da kažemo, evo sad možemo lepo da pregovaramo, dobit ćemo status kandidata? Mnogo toga je moguće da se dogodi do 9. decembra, prevashodno zato što trenutno je najveći pritisak na Srbe
na Kosovu i Metohiji od strane zvaničnog Beograda i institucija koje rukovodi Ministarstvo za Kosovo i Metohiju. Tako da sama laž o tome da zvanični Beograd na terenu pokušava da zaštiti državni interes i ustavni poredak Republike Srbije pada u vodu time što je očigledno njima bitnija kandidatura za Evropsku uniju nego opstanak srpskog naroda na severu Kosova i Metohije. I to je jasno svim građanima Srbije na Kosovu i Metohiji i peticijom kojom su se preko 50.000 građana opredelilo za rusko državljanstvo. Najviše se govori o tome kakva su njihova osjećanja prema politici Beograda. Svakako sa punim podržavanjem i naši aktivisti su učestvovali u sprovođenju te peticije. I su oni zatražili rusko državljanstvo? Jesu, mi smo isto potpisnici, ljudi koji su u okviru našeg štaba na Kosovu i Metohiji i naši pripadnici sa područja Kosova i Metohije, ali svakako što se tiče Srpskog narodnog pokreta 1389, peticija ima našu punu podršku. Očekujemo da će državni organi Rusije odreagovati na pravi način i da će biti jedan pozitivan presedan u tom pogledu, jer kako ruska država brani svoje građane u Južnoj Osetiji, to je potrebno da i Srbija, ako već Srbija nije u stanju, onda Rusija brani i interese slobode i međunarodnog prava i na Severnom Kosovu. Mi naravno pozivamo gledalce da se uključe u program, imaju broj telefona na malim ekranima. Pokušat ćemo naravno da uključimo i Zlatu Radovanović vrlo brzo. Samo da imamo, da, mislim da već nju imamo na vezi. Ne, samo da imamo ipak uključenje, tako mi javljaju. Dobro večer. Dobro večer, Vlado. Izvolite. Srbo Filipović ovde sa Starog grada. Poštovani Srbo, izvolite. Ja bih da postavim pitanje vašem uvaženom gostu i da ga puno pozdravim. Zanima me šta bi on u ovom trenutku, da ima mogućnost da upotrebi sredstva koje država ima svakako, šta bi on preporučio državi da upotrebi? Koje su to sredstva? Na koji način? Da li je to sredstvo sukob neki rasporedi vojske, policije, da se na neki način pokaže sila i ove države, da mi imamo nešto čime možemo da uplašimo tu drugu stranu i na koji način mi možemo da zaštitimo Srbe. Šta on misli? Ja sam izvinjavam, Srbo, ako ste još na vezi, složit ćete se da je to zaista danas teško odgovoriti, jer iskreno da budemo, niti znamo s čim ova država raspolaže, niti kakva je strategija ove države uopšte prema Kosmetu, ali... Pa baš me zato zanima kakav je njegov plan, da on ima neku viziju, neku ideju, kako bi država trebala da se ponese u ovom trenutku, da su oni recimo u prilici da donose neke odluke na nivou države. Dobro, evo čuli ste, Gosavaciću, doduše vi ste pokret koji je prilično onako sastavljen od mlađih ljudi. Ajde da kažemo, vrela mladalačka krv. Kako bi stvarno vi reagovali u ovoj situaciji? Ovako, pokret 1389 hipotetički uzmimo po pitanju gledalca da je sada vlast. Vodili bismo se svakako onim čime se i trenutno vodimo, a to je sebe prevashodno vidimo kao jedan državotvorni ustavobraniteljski politički pokret. I stoga bi naša strategija za odbranu Ustava Srbije i državnog interesa na teritoriji Kosova i Metohije u ovom slučaju bio isto ono što je strategija i rukovodstva 4 opštine Severno Kosovo i Metohija, to je pasivan, nenasilni otpor. Ako je Gandhi mogao britansku imperiju da baci na koleni... Kažete nenasilni otpor, a za vas se vezuje recimo konkretno za Srpski narodni pokret 1389. Kad god čujemo nešto na televiziji, pa to su nasilnici. Evo čak vas i CIA u ovom nekom izveštaju proglasila da ste klerofašisti, da ste ne znam šta. Ne, CIA je rekla nacionalistički. Da, nacionalistički, tako nekako. A kako sad to odjednom kaže miran, pasivan otpor? Jeste to se umili ili je to zaista ste uvijek bili takvi? Ne, od uvek Srpski narodni pokret u svoja dva, među svojim načelima ima i dva načela, a to je nenasilje, a drugo je poštovanje zakonitosti. Kada govorimo o pasivnom otporu, to je glavno političko oružje, znači nenasilan otpor, gde bi mi da imamo instrumente koje ima ova vlast, organizovali bi upravo ono što sada organizujemo, samo u trenutnim našim kapacitetima koji su i tekako skromni jer nemamo institucionalnu
podršku i ne učestvujemo ni u jednom segmentu vlasti pa da možemo da na bilo koji način organizujemo to više. Ali ono što trenutno Srpski narodni pokret radi i ne samo sada, već prethodnih 4 meseca, to je organizovanje, odvođenje ljudi na barikade gde učestvuju u zajedničkim akcijama sa kriznim štabom 4 severne opštine i sa civilnom zaštitom. I to bi radili kao državna vlast. Odveli bi sve građane Srbije i kada bi se videlo da su milioni građana, civili, žene, deca na tim barikadama i da država Srbija ni po koju cenu neće da odustane od svog suvereniteta na Kosovu i Metohiji, to bi jasna poruka bila i čelnicima NATO pakta i svim političkim centrima Zapadne Evrope. Moram samo da podsjetim na to da srpski narod ima pravo na svoju odbranu. Evo, citirat ću i Andres Fogh. Ja samo izvinjam, evo ako mi dozvoli, pošto mi imamo Zlatu Radovanović u ovom momentu na vezi. Zlato, da li se čujemo? Čujemo se, dobro večer, Vladan. Dobro večer, naravno i tebi, ako može da bude dobro večer u Kosovskoj Mitrovici u ovom momentu, no evo da nam kažeš neke najnovije informacije šta se trenutno dešava na prostoru Severnog Kosmeta i da li je možda došlo do nekih novih sukoba? Pa što se tiče Jarnjenice koja je danas u žiži interesovanja svih nas ovde na Severu Kosmeta, nema ničeg novog od mog prethodnog uključenja u vesti u 22 sata. Naime, vojnici KFOR-a pod punom ratnom opremom stoje lice u lice sa okupljenim građanima koji stoje inače ovih 4 meseca na barikadama, a danas u nešto većem broju. Oni su, kao što si sa Mišom Vasićem i pomenuo već u ovoj emisiji, a govorili smo o tome i u informativnim emisijama, danas dobili nedvosmisleno odobrenje da koriste bojevu municiju. U jednom momentu su se oglasili i rekli da oni to nikako neće koristiti, ali podučeni ne samo iskustvom cajarenja, nego iskustvom svih ovih 12 godina koliko se KFOR nalazi na teritoriji Kosova i Metohije, znamo da je vrlo neizvesno šta se noćas može da se dogodi. Pa to, Zlato, želim da te pitam to noćas šta može da se dogodi, pošto i ministar Bogdanović je čak dao jednu najavu da bi možda moglo doći noćas do sukoba. Imaš nekakvih informacija da li KFOR zaista planira da napadne barikadu na Rudaru, kao što je to ministar sam saopštio, i naravno da li je narod spreman? Da li se čujemo? Narod ne može da bude spreman u tom smislu što je narod nenaoružan i pokušava da na miran način iskaže svoj protest i odbrani svoje nacionalne interese, ali interese cele države Srbije, tako da ne može da bude spreman na tešku mehanizaciju koju posjeduje KFOR. Što se tiče ministra Bogdanovića, ja ne sumnjam previše u njegove procene, samo sam iznenađena što ne traži od državnog rukovodstva čiji je deo i sam da nešto konkretno urade i da se postignu neki sporazumi i dogovori sa KFOR-om, a ne samo da se iznese neka zabrinutost, Bože moj, za narod koji se nalazi na barikadama. Procenu neku ozbiljnu ne mogu da dam. Ovde su, kao i u prethodna 4 meseca, sve opcije u igri i sata u sat menjaju se odluke. Niko od nas nije očekivao da će na Jarinju da se dogodi incident o kome se već pričali u emisiji, da će biti toliko povređenih bojevom municijom, pa se dogodio. Znamo, eto, opet podučeni iskustvom od ovih 4 meseca, da KFOR razbijanje barikada najčešće počinje ili u kasnim večernjim ili u ranim jutarnjim časovima, tako da mislim da će ova noć za sve nas na celoj teritoriji Severnog Kosmeta, ali verujem i ostatka južne srpske pokrajine, ostati neprospavane i da će sve oči biti uprte u naše sunarodnike u Zubinom potoku, odnosno Ibarskom Kolašinu, a na njima je da noćas izdrže, jer ukoliko oni popuste, bojim se da će KFOR zauzeti jednu za drugom barikadom, da će ostavljati sve manji broj ljudi, njihovih vojnika na položajima koje zauzmu, a da će nastaviti širom teritorije Kosova i Metohije, odnosno severa, da razbija barikade, da pokuša da oceca srpske državljane i građane Srbije, srpske nacionalnosti u svoje matične
Evo ovako, države Zlato, Republike Srbije. Zlato, naravno, hvala ti na ovom uključenju i na ovako iscrpnom izveštaju. Ono što smo danas također mogli da vidimo možda po prvi put, davno nismo imali priliku da vidimo takvu situaciju, što je, nažalost, smo imali zapravo priliku to da vidimo, a to je da su predstavnici naroda na Kosmetu, odnosno, evo recimo gospodin Krstimir Pantić kao predsjednik opštine Kosovska Mitrovica, i on je bio danas povređen tamo, koliko smo videli sliku, drži se za oko. Prvi put vidimo neko ko je političar zapravo da je uz narod i da je zajedno sa narodom na barikadama. To odavno nismo imali priliku da vidimo nigde. Pa ja bih ti ispravio jer protekle 4 meseca predsjednici Kosovske Mitrovice, Zvečana i Zubinog Potoka su svo vreme uz narod. To su opozicioni predsjednici opština i stvarno su uz narod, znači naši pripadnici koji su tu sa terena. Ja sam više puta obilazio barikade Severnog Kosova, smo videli da za razliku od beogradskih političara i ostalih su u svoj narod i verujem da s te strane je unešena jedna nova praksa, ali nažalost trenutno samo na teritoriji Severnog Kosova i Metohije. Ono što sam krenuo malo čas prejavljenja Zlate, da kažem, čak Andreas Fogh Rasmussen, koji je generalni sekretar NATO pakta, je u svom autorskom tekstu u čuvenom političkom časopisu Foreign Affairs imao jednu rečenicu gde je rekao, kaže, odbrana jeste i mora biti prerogativ suverenih nacija. Tako da... A ne poštuje to sad kad imaju Srbije to pravo, tako? Kada je reč o Srbima, tog prava nema. Dok generalni sekretar NATO pakta očigledno smatra da možda Srbi nisu suverena nacija. A vezano za uopšte celokupnu problematiku Kosova i Metohije, mislim da je rešenje jasno. Problem je nastao 26. jula kada su jednostranim potezom Prištine dovedeni prištinski carinici, kvazi nezavisne mafijaške republike. I samo ti carinici treba da se vrate. Uključimo gledalca. Plašiš li se ovih pregovora što vodi Borko Stefanović? Znaš li uopšte o čemu se vodi? Ja tu svakog gosta pitam, znate li o čemu se uopšte radi? Šta oni pregovaraju i šta ćemo mi to tako da doživimo? Oni pregovaraju da na način izokola priznaju zapravo u suštini nezavisnost Kosova, a da to zvanično ne bude tako. Jer to su neki dvostruki rešenja. Ja sam detaljno pratio i izučavao sve što je izašlo. U jučerašnjoj politici baš ima navedeno kako je bilo, kako će biti sad nakon tih pregovora, što je vlada usvojila. A kad je to vlada usvojila? To je dobro pitanje što niko nema pojma šta je vlada usvojila. Da, tamo je navedeno. I sad zanimljivo je oko tih diploma. To je jedan totalni apsurd. Mi imamo Prištinski univerzitet koji je privremeno izmešten u Kosovsku Mitrovicu, Zvečan, Zubin Potok, Leposavić. Znači na teritoriju Severnog Kosova i Metohije. I Tačijeva vlada je pokrenula u Prištini neki divlji njihov šiptarski navodni fakultet. I sad u tim pregovorima je dogovoreno da neće baš moći diplome koje na svom delu imaju grb Kosova i piše Republika Kosovo biti priznate, ali će moći posebna specifikacija koju će izdavati međunarodni organi na Kosovu i Metohiji biti kao zamena za diplomu divljeg Tačijevog univerziteta, da onda šiptari ili drugi ljudi koji završe taj fakultet mogu da se zaposle u Srbiji. Nije šije nego vrat. Dobro večer. Dobro večer, Vlado. Izvolite. Saša, ovdje iz Zemuna, veliki pozdrav za tebe i za tvog gosta. Hvala, izvolite. Pratim danas cijel dan ovo što se dešava i što je Miša pomenuo, pratim i ove snimke što dolaze sa Kosova. Nažalost, možemo mi gledati samo putem interneta, nikako drugačije. Inače, televizija zatvorila sve, samo nam sličice neke daje. Ono što je baš čudno, to je da je najveći taj udarac na srpski narod dole sprovodi baš nemački deo KFOR-a. I konstantno ti neki pregovori koji naši vode dešavaju se baš u tom momentu kad su najviše ti Nemci aktivni dole na Kosovu. A Borko Stefanović, kako si rekao, s kim on pregovara i zašto pregovara, pa
Ali evo postavljam jedno logično pitanje. Da li bi vi mogli to da mi odgovorite? Ako već nećemo dobiti status kandidata kao što je to Vuk Jeremić večera saopštio zvanično, zašto mi onda pregovara? Nama su rekli da su ti pregovori zapravo da bismo dobili status kandidata. Šta mi pregovaramo i zbog čega mi to pregovaramo onda kad nema statusa? Koja je logika onda? O čemu pregovaramo, nego jednostavno vode se neki pregovori, ali u suštini Priština dobija čak i ono što nije ni tražilo od tog Borka Stefanovića. To je ono što sve nas najviše zabrinjava. Mislim, pregovori se vode zbog navodnog ulaska u Evropsku uniju, a video si najverovatnije izjav onog engleskog poslanika u Evropskoj uniji kada je rekao zašto je osnovana Evropska unija uopšte, da Nemačka više nikad ne bi mogla da kontroliše Evropu. A gde smo mi sada? Nama Nemci, Angela Merkel kontroliše bukvalno sve. Ona nam odlučuje, ona nam postavlja uslove, ona sve. Nemci nam ubijaju ljude dole. A mi toliko hrlimo u tu Evropsku uniju koja, kako si sam pomenuo, samo što se nije raspala, samo od sebe. Pa dobro, sad, da li će se, hvala naravno uključenju da mi ne ispravljamo krive drine svetske, da li će ona da se raspane, ne, ali vi ste kao pokret, gospodine Vaciću, izraziti protivnici ulaska Srbije u Evropsku uniju i to javno ističete, imate sve te silne kampanje. A sad mnogi će vas pitati zašto kao mladi ljudi, niste za budućnost ove države da zemlja bude prosto u Evropskoj uniji. To sam vidio da smo postavljali pitanje, recimo onom insajderu na B92. Pa me interesuje zašto ste toki protivnici ulaska Srbije u Evropsku uniju? Mi smo protivnici ulaska Srbije u Evropsku uniju upravo iz razloga zato što želimo da građani Srbije žive u jednoj srećnoj zemlji, u zemlji koja će biti zaposlena, gde će proizvodnja rasti iz dana u dan, gde će ljudi uživati sve slobode i svoja prava, a ne biti potlačeni nekim multinacionalnim kompanijama bez ponosa, dostojanstva, bez sopstvenog identiteta, tradicije. Iz Evropske unije, kao što vidimo, pored sankcije iz 90-ih i NATO bombardovanja 99. vidimo samo neprijateljske aktove protiv naše zemlje, priznavanje nezavisnosti, lažne nezavisnosti Kosova, pritisak za secesiju Vojvodine, znači taj statut, nametanje nekakvog lažnog tereta za krivicu u Srebrenici, da se dogodio nekakav opet lažan genocid. Vi lično ste živjeli dugo u Evropskoj uniji, živjeli ste u Nemačkoj. Prosto bili ste tamo i odlučili ste se da se vratite kao što meni se ono ne sviđa. Zašto? Pa zato što je sušta suprotnost od onoga... Mnogi bi rekli kao pošto nisi ostao tamo, Milina, ipak je to zapad, možeš da zaradiš, ovdje ipak je, patimo se svi činjenice. Ja verujem da mi možemo da zaradimo i u Srbiji i da Srbija, svakako današnja, nije slika i prilika za život nijednog normalnog čoveka. Ali pogledajmo, u ovoj zemlji je uvijek moglo da se živi od sopstvenog rada, da se normalno zaradi dok nije došla Evropa. Znači, moglo da se živi pre Drugog svjetskog rata, posle Drugog svjetskog rata. Moglo da se živi čak i 90-ih pod tim sankcijama, neka siva ekonomija je bilo pa da se ljudi snalaze. Od kako je državna politika uzela za svoj pravac da Evropa nema alternativu, mi nemamo više ni ekonomiju, ni privredu, ni proizvodnju. Ljudi nikada ranije nisu teže živjeli, nikada manje nije postojalo novca u ovoj zemlji, a zemlja 10 godina već hrli u Evropu. A kakvo je stanje kad se stigne u Evropu možemo vidjeti na ulicama Atine, Pariza, Londona, Rima, Madrida. Da, sve su veće proteste, činjenica. Scene koje mi danas imamo na prostoru Severnog Kosova koja je okupirana teritorija, tamo je u glavnim gradovima. Znači, da li je potrebno da Beograd gori kao što gori Atina ili Rim, da bi ljudi shvatili da u Evropskoj uniji od radnika prave roba, od celokupnog sistema koji je napravljen da služi građanima, zapravo imaju jednu nadnacionalnu birokratsku... Kako je ekonomija naša da ovde opstane kada ipak mi dosta zavisimo od Evropske unije jer smo kapital sav njima dali, njihove banke drže naše pare, našu privredu, što je notorna istina. I sad šta mi tu da radimo? Šta da radimo? Da se okrenemo usiju svoje kljuse i svojim prijateljima. Znači, naspram Evropske unije, Srbija za mogućnost ima ceo svet. Pa jeste, oni kažu ovako, mi ti držimo pare, ne možeš, dužan si nama, ima da slušaš šta ti kažemo. I kako onda? U potpunosti lako. Njima se zadužio Boris Tadić, Mlađan Dinkić, oni neka... Đilas, sve ovo, naravno. Tako da s te strane, hapšenjem njih i uopšte ispravljanjem
određenih štetnih koraka koje je ova vlast činila proteklih 10 godina, Srbija može da se oslobodi. Videli smo u vestima da je... Čekajte hapšenja njih, ali oni, boga mi, vas su pohapsili, vas i vaše pripadnike, jedno 70 puta, vi imate neka silna suđenja za sve i svašta. Ne računam da će ih 1389 sada uhapsiti, ali svaka buduća vlast mora da uhapsi ljude koji su se debelo ogrešili o zakon. Vezano i za to, i na primjer za Kosovo i Metohiju, vrlo je zanimljiv 9. decembar. Ne samo zbog dana kandidature Evropske unije, već 9. decembar je 31. oktobra 2003. od strane Generalne skupštine Ujedinjenih nacija rezolucijom 58/4 proglašen za internacionalni dan borbe protiv korupcije. Tako da osnovna stvar prvo mora biti izlazak na kraj sa korupcijom u centru političke moći Srbije, to jest u Beogradu i svim institucijama, a time može da se zada jasan udarac i borbi za Kosovo i Metohiju naspram okupatora, jer svi koji lobiraju u tim okupatorskim vojskama, da li to je EULEX ili KFOR, su zapravo korumpirani od strane šiptarskog lobija. Nekom da poželimo dobro večer. Halo, da li se čujemo? Dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Miroslav kod telefona. Poštovanje, Miroslave. Pozdravljam vašeg gosta i lično vas hvala. I hteo bih da postavim pitanje lično vašem gostu. Dobro. S obzirom na dešavanja na Kosovu, šta se dešava u ovo zadnje vreme i na današnjoj situaciji koja je zagutala, da kažemo, znači da se ubrza neki proces tiče Kosova, da se zatvori nešto, ono što Borko Stefanović je, da kažemo, obećao i što treba da se, znači, od strane njega da se odradi. Da li postoji ta neka inicijativa da se danas sutra to Kosovo indirektno da se prizna ili direktno, da se abolira na neki način ili da se stvara neki pritisak preko političkih satelita naše Srbije za otvaranje zelene transverzale dole preko Sandžaka, Zukorlića i ostalih? Dobro, evo, hvala na pitanju. Vrlo zanimljivo pitanje. Boga mi, to bi zahtevalo jednu geostratešku ovako sad analizu i geopolitičku, ali postoji ta priča da i tako nešto tako je u izgledu. Pa svakako, mudžahedini su bili borci OVK. Trenutno kažu da je najveći centar u Južnoj Mitrovici i vehabija i mudžahedina, tako da Osama bin Laden je obilazio teroriste OVK, dobijali su od njih i novac i oružje. S druge strane, zapadne sile su isto sarađivali i s jednima i s drugima. Mislim, najzanimljivije je kad se pogleda Rambo film, ona epizoda iz Afganistana i u starim tim prevodima kada Rambo pita ko ste vi mudžahedini, a onda neka devojka mu kaže to su borci za slobodu. Pa da, otprilike. Tako da, kada odgovara Americi, ona će sarađivati protiv slovenskih naroda i sa islamskim teroristima, da li je to OVK, da li je to Al-Qaida. Kada odgovara Americi da teroriše svoje građane i pravi totalitaristički sistem, ona će svoje građane plašiti tim islamom i terorizmom. Vi se ovako borite kao pokret za vraćanje nacionalnog dostojanstva, za, ajde da kažemo, na neki način vraćanje časti ovom narodu. Međutim, mi smo radili jednu anketu među našim građanima. Znači, prvo ćemo tu anketu među našim građanima, kasnije ćemo pustiti anketu među poslanicima. Prvo anketu među našim građanima, da li znaju himnu Bože pravde. Pa vidimo šta narod kaže. Bože pravde, ti što spase od propasti dosad nas. Čuj osad naše glasi i od sad nam budi spas. Ne znam. A vi? Ne znam. Bože pravde, ti što spase od propasti dosad nas, čuj osad naše glasi i od sad nam budi spas. Moćnom rukom vodi brani od budućnosti srpske brod. Bože spasi, Bože hrani srpske zemlje, srpski brod. Ja sam još uvijek na staroj varijanti himne Hej Sloveniji, tako da u novu još nisam upućena. A ne mogu sad. A ne, znam, imao sam nekad, pokušavao sam da je napišem, da je naučim. Prepisao sam je bio. Pa nemam pojma, nisam naučio baš do kraja, ali bar sam pokušao. Himnu Bože pravde. Ne. Ne. Bože pravde, ti što spase od propasti dosad nas, čuj ti odsad naše glasi, do sad nam budi spas.
Da, čuli ste, to je među građanima. Retko ko zna da otpeva i ako neko zna da otpeva, zna prvu strofu. Je li to poražavajuće za jedan narod da sopstvenu himnu mnogi nemaju pojma da otpevaju, neki znaju jedva jednu strofu? I gde smo to onda došli kao narod? Svakako vrlo poražavajuće, ali nimalo me ne čudi, jer kome se ustupa medijski prostor na vodećim državnim televizijama sa nacionalnom frekvencijom, i ovo kako je narod odreagovao je dobro. Pogotovo ako se uzme u obzir da nijedan državni organ nije pokušao da afirmiše simbole države kao što je zastava, grb, himna na pravi način kao što je to zastupljeno u svim drugim državama sveta. Evo, navešću samo primjer. Znači, centar te Evropske unije je Nemačka. Ta Merkelova je najmoćnija žena. Kada je sad bilo svetsko prvenstvo u fudbalu u Nemačkoj, nije bilo prozora na svakoj zgradi i svakoj kući koji nije imao nemačku zastavu. U Srbiji, kada se istakne srpska zastava, u napreci fašista, neonacista... Neki su vaši aktivisti hapšeni zbog toga. Hapšeni su zbog toga. Primjer je poznat da mnogim navijačkim grupama kada igraju sa fudbalskim timom iz Novog Pazara ne sme da se unese sudskim rešenjem zastava Republike Srbije na tribinu. Tako da, šta reći o situaciji u zemlji gde, evo, na primjer, sutra u Narodnoj biblioteci Srbije se obeležava 50 godina od arheografskog odelenja i bit će predstavljeni 33 ćirilična spisa iz zbirke manastira Dečana, koji datiraju iz 13. veka. Faktički su stariji od samog manastira. Ajde iskreno da budem. Kada ste pitali našu, recimo, omladinu, da li znaju šta su uopšte Dečani? Kako bi vam se... Omladina još i zna, ali vrlo je zanimljivo šta sam pročitao u državnom jednom listu juče, da kada su monasi manastira Studenica otišli u opštinu da reše neki administrativni posao, tamošnji službenik opštine im je zatražio osnivački akt. Pa eto. To je verovatno. Stefan Nemanja nije baš išao dobro s papirologijom kada srpski manastiri koji su na listi UNESCO nemaju... Nijemo možda carina Kosova pečat, da. Prosto nevjerovatno kakav je kulturni nivo i uopšte opšteg informisanja i obrazovanja među službenim funkcionerima. Pa šta onda da očekujemo od naroda kome se forsiraju dvorovi, parade, neke velika braća i ostali... I slično. Evo da čujemo šta kaže narod. Dobro večer. Halo, da li se čujemo? Dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Ja bih nešto da pitam Mišu. Izvolite. Ja sam Milica. Dobro, drago mi. Ja sam Milica. Miša pretpostavlja ko sam ja. Tamarina mama. Htela sam da ga pitam da li on stvarno veruje da ako bi taj narod na Kosovu dobio rusko državljanstvo, da li bi stvarno ta Moskva bila u stanju da zaštiti taj narod ili je to samo tako eto, da se ovaj narod još malo zavara. A drugo pitanje je da li on uopšte ima strah kad ide dole i kako se on osjeća, zar ne vidi koliko ga svi tu prate i progone i ima i suđenja i sve to ostalo, možda bi trebalo da bude malo oprezniji. A to je jedno jako dobro pitanje. Nameravao sam, evo ja lično to da ga pitam, zaista ako je neko progonjen, to ste vi, recimo da kažemo Otačanstveni pokret Obraz, dve organizacije koje su žestoko progonjene, vas ih prate, snimaju, nema šta ne radi, ide, stalno vas hapse, suđenje, tako dalje. Ima ovdje još neke organizacije, boga mi koliko mi se čini, ali oni su, vidim sad, afirmisane od strane vlasti, pa ajde da malo i o tome popričamo, o čemu se sve ovdje radi. Tako je, evo, iskoristio bih da odgovorim gledatelju na pitanja. Strahu mesta nema, tako da ako hoćemo nešto promenimo, ne možemo se bojati. Konkretno, za moje odlaske na Kosovo i Metohiju više se puta MUP potrudio da me spreči u tome, pa su presretali i autobuse i rekli Mišo, ne može, imamo komandu iz Beograda s vrha da ne smeš da uđeš na teritoriju Kosova i Metohije, ali ja sam iz naroda koji ima hajdučku tradiciju i ulazio sam bez obzira šta ljudi iz MUP-a žele. Oni mogu sebi samo da upravljaju živote, slobodnim ljudima ne. Tako da to je jasna i razlika između nas i tih drugih.
jer mi svoju slobodu plaćamo i zatvorima i prebijanjima. Bila je situacija kada su nam u policijskoj stanici Palilula nakon mitinga, to jest faktički pre mitinga za ovog protiv hapšenja Ratka Mladića, davili ljude, prebijali, pa su čak neki policajci suspendovani zbog prekomerne upotrebe sile, zbog torture, gde su davili ljude koji nisu imali ličnu kartu. Zaista je bilo strašno, maloletnike su tukli, to je jezivo nešto. Jer su uhapšeni sat vremena pre početka zvaničnog protesta. I to je nešto što imamo mi, što ima problem od Časni pokret Obraz, da eto, Mladena su osudili na 2 godine, sad ima suđenje još jednu za rasnu diskriminaciju. Ja imam suđenje za diskriminaciju pedera zbog parade iz 2009. Pa su mi na to karikirali posed ilegalnog oružja za koje ja uopšte ne znam, pa ujedno su onda dodali nakon 15. od počinjanja suđenja su ponovo pokrenuli suđenje iz početka i sad će biti 5. decembra sljedeći pretres, gde su mi proširili optužnicu za još jednu tačku, a to je napad na policiju. Postoji na internetu video snimak. Meni je žao što taj snimak nisam doma kada tebe policajac bije i davite iz čista mira, bacate na haubu automobila i sve ono čini, a ispalo si ti napod njega. Ispalo je da sam ja napod njega i valjda svojom glavom polomio njima brisač i onda tako svojom glavom držao taj brisač i njih isekao. I to je jedna realnost koju mladi nacionalisti ovdje imaju, ali ne mislim da je samo kroz naš primjer to prikazano, već evo 240 godina za momke grobare faktički ni zbog čega, dok sa druge strane imamo jasnu situaciju da su neki privilegovani, da za uzvrat, pošto se bore za svoje srpske ciljeve, kako oni to kažu, umjesto hapšenja i suđenja i prebijanja, oni dobijaju od režima bilborde po Srbiji, dobijaju da im određene agencije koje se bave tim poslom plakatiraju celu Srbiju s njihovim plakatima i da ne bude zabune, tu konkretno mislim na Dveri, na organizaciju koja je odlična za salonski vid nacionalizma i da održava tribine. Ali da uđe u političku arenu na tako... Čekajte, oni se kandiduju na izborima. Vidim da su sad već raspodijeli billboardi. Gde hoće. Novac koji dobiju od režima nije dovoljno jer potrebno je i poverenje građana. A ne znam kako bilo ko može, ko se pokazao kao kukavica, dobije poverenje građana. Podsjetit ću na samo 2010. godinu i svakome ko drži do sebe i svog dostojanstva bit će dovoljno, a to je da su, kada je bila 2010. silom nametnuto održavanje gej parade od strane režima, nacionalne organizacije su formirale jak blok. Prvi put se 50-ak organizacija sakupilo iza jednog saopštenja koje smo sastavili mi i ljudi iz Dveri. Tih dana smo održavali stalne sastanke vrh organizacije koje ja pripadam i organizacije Dveri, gde smo ugovarali da mora da se ide po svaku cenu na sprečavanje tog nakaradnog skupa 10. oktobra, da bi oni 10 dana faktički pred sam skup rekli imamo izlaznu strategiju, znači to ih citiram, ne sme se izaći 10. na ulicu, mi ćemo pravimo skup 9. jer mora da Srbija ima za koga glasa, jer tada će se dogoditi nova Sablja i sve one svoje reči koje su sami izrekli da pozivaju građane da se izađe 10. su pogazili. I sada žele sebe da ponude. Ja moram tu da primetim među svim tim organizacijama, pa i vašom i tako dalje, vi ste svi bili pred Ustavnim sudom da se zabranite. I vi, pa samo jedna nije. I Ota Častini pokret. Bili su i Dveri, ali odjedno sad više njih ne spominju negdje. Nisu nikada. Dveri nikada nisu bile, jer one su uvijek bile od nekog kontrolisane. To je prvo bio DSS, pa jedno vreme je bio SPS, pa je sada Đilasova tajna policija, tako da s te strane oni samo menjaju gospodare. I najzanimljivije je da se vidi ko su zapravo oni. Ja se sad pita neko iz DSS-a koji im je ranije davao sve što su oni imali, šta sad misli o njima. I tu će se videti ko su zapravo Dveri, jer DSS koji milione iz budžeta davao Dverima
kako sada mišljenje ima kad su prešli na Đilasove jasle. Tako da, s te strane, nema potrebe... Ali sad im i ovim novinskim izveštajima, vi obraz se spominjete, vi ste zlikovci, fašisti, manijaci najgore vrste, ali nema ih više nikada. Bilbordi po celoj Srbiji, a jasno je koliko košta kampanja, da bi bilo koja opcija izašla relevantno na republičke izbore, potrebno je više miliona evra za političke resurse, za materijal, da vaša poruka dođe do svakog glasača, da vi budete zastupljeni u medijima, da vas građani primete. Bez obzira koliko vam program bio dobar, bez osnovnih sirovina za politički marketing vi ne možete to da radite. Mi i druge organizacije se već dugo godina bavimo ovim poslom i nikada nismo bili u situaciji da možemo ravnopravno sa političkim partijama da učestvujemo u kampanjama, jer jasno, političke partije dobijaju svoja sredstva iz budžeta Srbije. Znači, svaka partija koja učestvuje... Možete vi da osnivate partiju? Znam da ste bili na nekoj fazi osnivanja, ali teško osnovati partiju? Vrlo je teško. Birokratski je napravljen jedan otežan postupak gde gotovo je nemoguće bez postojeće partijske infrastrukture da se napravi nova partija. Boga je mnogo, koliko ne beše broj potpisa vam treba sada? 10.000, ali ne znam koliko su građani upućeni. Svaki potpis mora da bude overen od strane službenog overivača, suda ili opštine. Mora da bude u zvaničnim prostorijama, znači potpis ne mogu da se skupljaju na ulici. Svaki potpis mora da bude plaćen, određena administrativna taksa. Za svaki potpis mora da se izvedi uverenje o upisu biračkog spiska tog potpisnika. Svaki potpis ide u 3 primjerka. Podaci potpisnika se popunjavaju u elektronskoj formi na formularu koje izdaje ministarstvo, pa se na licu mesta štampa, znači potreban je kompjuter i štampač i prostorije, i onda ištampani podaci se svojeručno potpisuju, pa istovetan potpis ide u knjigu opštinara. Što moram da priznam da zaista je potrebna velika organizacija i ogromne svote novca. Nisam siguran da to tek tako može neko da učini, a da nema neku pomoć, ajde da kažemo, neke stranke malo jače. Tako da, ajde da budemo iskreni. Mi verujemo u svoju ideju, verujemo u svoju snagu u narodu i verujemo da ćemo to do kraja završiti, ali hoću da kažem, upoznajući se sa svim tim stvarima već 7 godina, radeći to i znajući, ja znam da SNP 1389 na području Beograda ima više stotina mladih ljudi koji vezani ideologijom i snagom vođeni ideje mučki rade na terenu, lepe te plakate danonoćno i vrlo se žrtvuju za sve to. Dok Dveri to nemaju. Mi kad smo poslali čak 2 ljudi kao insajder da se prijave u Beogradski odbor Dveri, tamo im je rečeno ne, mi ne pravimo članstvo, ali možete za dnevnicu olepite plakate. Pa to je nešto što može da ima LDP, jer dobija pare sa zapada. To je nešto što može da ima DS, jer ima svoje tajkune, mislim, za funkcionere i može da ima faktički bilo koja organizovanija stranka, znači partija koja dobija pare od države. Jer reći ću, građani verujem da ovo ne znaju, svaka partija koja ima i jednog narodnog poslanika u Skupštini Republike Srbije dobija iz budžeta svakog meseca 1 milion dinara, plus plata poslanika. Znači, ove male partije, vojvođanskih Hrvata, šiptarska ona partija iz Preševa. Evo, slavili su danas dan zastave. Upravo, bez problema. Znači, i onda se govori o nekoj ksenofobiji i nepoštovanju ljudskih prava u Srbiji. Znači, partija sa jednim narodnim poslanikom u Skupštini Srbije od države Srbije dobija 1 milion dinara mesečno. Tako da, parlamentarne partije mogu to da rade, ali meni je lično ponižavajuće ako bi neko plakat SNP 1389 lepio za pare. To je nešto preko čega mi ne bi mogli da pređemo, a eto određenim takozvanim nacionalnim opcijama ne da nije sramota, već im je jedino sredstvo rada. Imamo nekog na vezi. Dobro večer. Izvolite, u programu ste. Dobro večer. Pa evo, zovem i gledam vašu emisiju, pozdrav vama i vašem gostu. Zovem sa juga Srbije. Mi smo u Leskovcu ovdje jako zabrinuti za situaciju na Kosovu, jer smo mnogo blizu do Balkane, do Prištine, tako. Sela okolo Leskovca su tako reći prazna, nema žitelja, nema ko, nemamo vojsku, nema milicije koja da brani. Pa mi ovim, da postavim samo jedno pitanje vašem gostu. Samo izvolite.
Da li on sme i da li hoće da pozove kompletnu Srbiju, sve Srbe, da u svim gradovima počnu demonstracije protiv ove vlasti i da se krene na Kosovo? Ljudi, ovo ničemu ne vodi. Tadiću i ostali, ja ne znam s kim oni razgovaraju, koga oni podržavaju, šta oni pregovaraju, šta donose. Priznali su pesate, priznali su diplome, priznali sve. Dobro pitanje. Evo ovako, sve su priznali, drage gospodine, sve su uradili, sve su isporučili u Hag i na kraju neće dobiti status kandidata. Ali evo, Mišo, čuli ste. Čuo sam i mogu da kažem da je to malo suviše pritisnut mukom, idealistično gledano. Nemoguće je, da ja da pozovem, kod tebe, Đuko, u emisiji. Znači, mi smo toliko medijski blokirani da mi možemo do sutra da pozivamo sve građane. Ne pamtim ste nekoj televizijskoj emisiji, bili ste kod mene na radiju, ali ja mislim prvi televizijski nastup negde da me neko omogućio da negde nešto kažete. Pa bio sam u ćirilici i bio sam tako nešto, ali uglavnom kao Babaroga, pošto dovedu i ne znam, anarhiste, pedere ili nekog trećeg, pa ja tu trebam da zastrašujem. Ali ste tu neki Mussolinijev sledbenik otprilike, tako vas predstavlja? Verovatno izgledam toliko strašno. Odgovor na pitanje ovog gospodina je: protesti treba iz cele Srbije da ne idu na Kosovo, nego u Beograd. Beograd je koren problema i upravo ono što smo mi ponudili saopštenjem pre neki dan, a to je da smo pozvali i podržali čelnike opštine Severnog Kosova da se odcepe od Srbije. I od Tačijevog Kosova i od Tadićeve Srbije. Da sever Kosova bude slobodna srpska oblast. Da to bude neka SAO Severno Kosovo ili Srpska republika Kosovo i Metohija. Jer tamo su se Srbi uz pomoć barikada organizovali i oslobodili uticaja Beograda, oslobodili svih štetnih koraka koje Tadićeva Srbija čini. Tamo je stvarno srpski nacionalizam u punom svom zamahu i punom duhu i građani uz sve probleme koje imaju, nestanak struje, nestanak vode, slobodu kretanja, strah, pretnje, imaju veću nacionalnu slobodu nego mi u Srbiji. U ostatku Srbije, pošto Kosovo je neodvojivi deo Srbije, ali u ostatku Srbije trenutno je najslobodnija srpska teritorija Severno Kosovo i Metohija. Pravo da kažem da slobodno se najviše osjećate tamo bez obzira što su ovakve... I upravo, na primjer... Što su ovakve dešavanja. Ali realno, zaista, ako čovek ima duha u sebi, najslobodnije se tamo osjeća. I to je činjenica. Napomenuti, znači, što su ljudi rekli, rešenje oko tih pregovora, ne znam čemu ima pregovara, stvar je jasna. Treba se maknu carinici šiptarski sa Brnjka i Jarinja koji su administrativni prelazi između srpske opštine Leposavić i srpske opštine Raška, s druge strane između srpske opštine Zubin Potok i srpske opštine Novi Pazar. Tako da unutar Srbije, kao što nema između Mladenovca i Obrenovca šiptarski carinik, nema potrebe da postoji šiptarski carinik ovde. Ali da vidimo našu političku elitu. Pitali smo i poslanike da li oni znaju da otpevaju pa makar jednu strofu. Moram priznam da su znali da otpevaju naravno našu himnu Bože pravde, ali evo da čujemo kako je to izgledalo. I da li možete da nam kažete jedan deo, barem jedan mali deo himne? Pa znam, pošto sam, možda ne celu, znao sam onu staru celu pre nego što je promenjena. Bože pravde, ti što spas od propasti, dosle nas, čuj Otca naše glas i Otca nam budi spas. Moćnom rukom vodi budućnosti srpski rod, Bože spasi, Bože hrani, moliti se srpski rod. I tako dalje, i tako dalje. Hvala. Svojevremeno i srpski kralj, pa je kasnije izbrisan. Bože pravde, ti što spase od propasti svi u nas, čuj Odsad naše glase i Odsad nam budi spas. Bože pravde, ti što spase od propasti dosad nas, čuj Odsad naše glas i Odsad nam budi spas. Znam ja, zbog čega je to pitanje važno? Znači, Bože pravde, ti što spase od propasti dosad nas, čuj Odsad naše glase i Odsad nam budi spas. Bože pravde. Ja znam himnu i pevam je stalno i pevao sam je kao dete i na svim protestnim mitinzima, skupovima od 90. pevali smo Bože pravde. Samo mi smeta onaj deo što su izbacili. Mi smo ipak rekli čuvaj kralja, a ne
taj deo je izbačen iz naše himne i meni kao čoveku jako puno smeta, jer nekako nije trebala se dira izvorna himna, bez obzira što smo mi tad bili Kraljevina Srbija, odnosno Jugoslavija, i taj deo nije smeo se izbaciti, jer to je originalna verzija srpske himne koja treba da se i dalje peva. Pa, nemajte sad da vam pevam himnu. Da, evo, videli ste tako naši poslanici. Neko je, mislim, otpevali su svi prvu strofu, manje više. Gospodin Vlahović se malo zbunio kod one druge. Nije ni važno. U svakom slučaju, pitanje je da li bi već, pa možda i mi ovdje u studiju svi, da li bi onu treću, četvrtu strofu znali, pretpostavljam da bi, ali ajde vidimo, zaista, kad i naroda, Boga mi vidimo i pomalo i političari nam se muče da otpevaju himnu, ima li ova država ikakvu budućnost onda? Država ima budućnost. Na prvom mjestu ta budućnost je u omladini ove države, a rešenje za ovakve stvari i ovu bruku, slobodno ću tako nazvati, je u jednom obliku institucionalne kontrole koje ranije postoji u ustavima Poljske i Austrije, a zvao se jemstvo patriotizma, gdje je svaki vladini državni činovnik morao da pred dobijanje svoje funkcije položi jemstvo patriotizma kako bi uopšte i mogao da službuje toj zemlji. Što u našoj državi verujem da bi 95% svih činovnika i funkcionera u startu bilo diskvalifikovano. Tako da toliko o samim tim rukovodiocima i narodnim predstavnicima. Da, imamo nekog na vezi. Dobro večer. Dobro večer. Poštovanje vama i vašem gostu. Ništa manje, izvolite. Pa evo, ja bih kratko samo poslao moju punu podršku našim Srbima na Kosovu i Metohiji koji danas prolaze kroz izuzetno težak period svojih života, ali za razliku od ljudi koji vrše vlast u ovoj zemlji, oni i dalje imaju svoje dostojanstvo i dalje znaju šta su naši nacionalni interesi i spremni su da to brane i svoje. Pa evo, dok mi ovo pričamo, nadamo se da se ništa ne dešava drastičnije, ali mi ovdje razgovaramo, oni nas i gledaju, a pitanje je koliko zaista ljudi ovdje u Srbiji iskreno misle na njih dole. Pa evo, šta da kažem, ja sam razgovarajući sa mojim komšijama ovdje po zemlju u toku dana vezano za sve ove događaje, kod ljudi video ogorčenje, video to da jednostavno ogorčeni su i iz razloga što nemaju više i nemaju preciznijih i kvalitetnijih informacija i o samom toku pregovora koje ova vlada vodi, kao da ih vodi tako da ih krije od sopstvenog naroda. Pa to i radi, to je činjenica. To radi, to je činjenica i onda nas zasipaju nekim drugim temama. Danas se Skupština izjašnjava o nekim amandmanima tamo o zakonu o rehabilitaciji, što nije da je nebitna tema, ali ne može ništa biti bitnije od ugroženih pripadnika srpskog naroda danas na Kosovu i Metohiji. A udruženja građana i različiti pokreti poput 1389 ne mogu da dobiju medijski prostor i pažnju u zemlji u kojoj kontrolu nad medijima vrše opet pripadnici stranaka koje vrše vlast, konkretno Demokratske stranke, Dragan Đilas i njemu bliski ljudi. I znači jednostavno mi imamo situaciju gdje koliko god je društvo degradirano, što se vidi u sportu, što se vidi u svemu što nas okružuje, znači jednostavno ne možemo da se o tome, ne mogu ljudi o tome da vide ništa na našim televizijama i da čuju na radio stanicama, već jednostavno zatupljuju ih i zaglupljuju koje kakvim svadbama 48 sati i ne znam šta, da ne nabrajam sve te emisije koje možemo... Evo, hvala naravno što ste se uključili. Ja sam ubeđen 100%, garantujem, da je ovo večeras jedina emisija koja razgovara o našem narodu na Kosovu i Metohiji, da ni na jednoj drugoj televiziji ne postoji ni jedna emisija, posebno na radio televiziji Srbije koju mi plaćamo iz našeg džepa, nema šanse da tu nešto vidite. Kako komentarišete medijsku scenu u ovoj državi i na što vam liče naši mediji? Pa, vrlo je zanimljivo ono što je izveštaj ove agencije za borbu protiv korupcije izneo da u Srbiji postoji medijski monopol i da su mediji... Verica Barać, inače, konkretno najviše iznosila. Ona je rekla da su mediji direktno pod kontrolom Đilasa, Krstića i Šapera, što je prosto nevjerojatno. Svo troje su funkcioneri i bliski prijatelji Borisa Tadića, funkcioneri DS-a, tako da mislim da nigde u svetu nije takva situacija po pitanju neslobode medija kao što je u našoj državi, ali to je odlika stanja u zemlji i mislim da bez obzira na to mi možemo i moramo da se izborimo, a
Kako? Kada recimo vašu organizaciju uredno karakterišu kao da je fašistička, da se vi zalažete bezmalo za hitlerovske ideje, da ste ultranacionalisti, da ste išli sad ne znam u Poljsku, da ste se tamo sa poljskim fašistima zapravo borili protiv policije. Vi ste ovde označeni kao najgori zlikovci, sledbenici Trećeg rajha u pravom smislu reči i vi ne možete nigde da se opravdate da prosto niste to. Ja vas lično znam i sa fakulteta i znam da ste potpuno normalan momak i da ste iskreni rodoljub, ali u ovoj državi za vas izgleda nema mesta da budete normalni, nego morate ovako da budete označeni. Ovako. Srpski narodni pokret 1389 je antifašistička organizacija, slobodarska organizacija, znači srpskih rodoljuba nacionalista. Srpski rodoljub se borio protiv okupatora. Okupator je ovdje bio nacista i fašista. Tako da srpski nacionalisti danas nikako ne mogu biti fašisti. To kako nas medije etiketiraju, to je upravo iz razloga zato što znaju ko smo i šta smo. Ja sam lično imao prilike da razgovaram i sa gospodinom Veranom Matićem i sa gospodinom Tijanićem, gde smo, sa Veranom je bila tribina kada su na Kvarnu snimili film o nama Vrela krv i na tribini su nas predstavili opet kao neku babarogu, ali našim nastupom na njoj i onome što smo izneli smo razobličili celokupnu tu masku i razbili te njihove lažne etikete da smo fašisti, da je usto čak Veran Matić iz publike i rekao, pa da, vi morate da više učestvujete u emisijama i da pokažete građanima da niste, kako vas doživljavaju i kako ste pogrešno predstavljeni. I tu je dao vizit kartu. Nakon toga 6 meseci nismo izašli ni kao fusnota u vestima. Znači, bila je apsolutna blokada. Onda sam imao jedan sastanak sa Tijanićem koji je prenet u drugom dnevniku RTS-a, gde on rekao da zapravo 75% naših aktivnosti RTS prenosio, da smo mi zastupljeni na sve. To je bilo 2008. godine. Jedan sastanak je bio 2009. drugi je bio 2008. I nakon toga isto nismo izašli više nigde. Znači, kad god su nas lično ti glavni urednici pohvalili, za nas je nastupila apsolutna medijska blokada. Dakle, nekom uopšte ideja može da bude da bilo kog u Srbiji označi da je sledbenik fašizma. Mislim, toliko je naš narod izginuo od tog fašizma i od nacizma, ali ovdje se uredno bilo koja rodoljubiva organizacija poje proglasi, evo ih, to su neki novi Hitler, Jugendi. To je sistem držite lopova. Znači, onaj ko je totalitarista i ko guši slobodu, nacionalni identitet, zabranjuje nacionalizam, rodoljublje, ljubav prema sopstvenom narodu i naciji. To je odlika mračnih totalitarnih ideologija fašizma i on onda kako ne bi sam bio karakterisan kao fašista, one koji nisu fašisti zove fašiste. Znači, najglasniji u imenovanju nas kao fašiste je Nenad Čanak. Čovek koji bi vešao slobu, čovek koji je gazio tablu Srbije i RTS-a, čovek koji ima u svojoj kancelariji portret s njegovom slikom, koji je istovetan portretu koji ima Adolf Hitler, gde je na konju sa barjakom u gvozdenom oklopu. To je Tadićev koalicioni partner, budući sada na izborima to. Da, i prethodnih godina. Pa dobro, sad je javno opet rekao će zajedno... Ljudi koji su zapravo oličenje u političkom kontekstu šta znači totalitarizam i gušenje ljudskih sloboda i gušenje slobode bilo kakvog izbora i same slobode kao pojma. Evo, srpski narod je danas najugroženiji na Kosovu i Metohiji. Zašto ti vajni slobodari i samozvani antifašisti ne reaguju povodom toga? A kako tamo su Srbi kriminalci i fašisti, a ovo su slobodioci što su došli tamo svim puškama i to? Zato upravo navešću 9. novembra Srpski narodni pokret 1389 je otišao na grob Milice Rakić. 9. novembar je Svetski dan borbe protiv fašizma, kada je obeležavanje holokausta. To je međunarodni dan u sećanja na jevrejske žrtve. Mi Srbi imamo svoje srpske žrtve i obišli smo grob Milice Rakić kao simbol srpskog stradanja od fašista. NATO pakt je totalitarna, antislobodarska, antinacionalna organizacija koja je našem narodu uradila isto ono što su SS divizije radile pre 60 godina. I sad, tog dana smo mi otišli i za Poljsku. Bili smo ujutru na Batajničkom groblju, tokom dana smo otišli za Poljsku, gdje smo otišli da budemo prisutni 11. novembra na ulicama Varšave kada se obeležava Poljski dan nezavisnosti, njihov dan državnosti, kada je 1918. Poljska država izvojevala svoju slobodu baš
oslobađajući se nemačke čizme. I pazi apsurda, 66 godina nakon što su iz Varšave proterani nacistički vojnici, Nemci su došli kao Antifa da brane Poljacima da održe svoj marš nezavisnosti. A u medijima nemačkim, znači Ringer, Blitz, NIN, 24 sata, u nemačkim medijima u Srbiji, smo mi etiketirani kao srpski nacisti koji idu kod poljskih nacista da marširaju na nacističkom maršu nezavisnosti, a koje žele da spreče nemački antifašisti. Znači, to je tako jedno izvrgavanje istine, tako jedno ruglo. Ja mislim da nijednom građaninu nije potrebno objašnjavati da ni Srbi ni Poljak ne mogu biti nacisti ili neonacisti, jer smo mi narodi koji smo stradali od toga, a da Nemac koji nas se onda pre 60 godina istrebljivao sistematski u gasnim logorima i komorama i samo tome, i srpski narod i poljski narod isto to radi danas kroz NATO pakt i kroz te takozvane antifašističke organizacije, Antife, koje evo mi imamo kao eksponenta od Dečanka, oni imaju tamo neke njihove liberale, a kao konačni produkt vidimo gušenje ljudskih prava, slobode kretanja i svih ostalih prava koje srpski narod doživljava na Kosovu i Metohiji, jer Srbi u Republici Srpskoj dobro znaju šta je Evropska unija i međunarodne zajednice, Srbi na Kosovu i Metohiji. Evo, Republici Srpskoj ćemo posebno, pošto nas i tamo također gledaju, ali evo da uključimo nekoga, neko na vezi malo duže čeka, izvinjavamo se. Dobro večer. Halo, da li se čujemo? Dobro večer, čujemo se. Samo molim vas da utišate televizor, zato što se čujemo duplo. Evo, moment jedan. Sad moram malo da sačekamo. Izvolite. Prvo ću pozdraviti, Vlado, vas i vašeg gosta. Hvala. I reći ću vam da vi dobro znate da je Tadić u Nemačkoj izjavio i nemačke novine su to objavile, za razliku od naših, da Srbija neće biti smetnja kosovskoj samostalnosti. Dakle, javno su objavile nemačke novine. I ja tvrdim da sve ovo što se dešava to naše nisu, nemačke možda jesu, naše nisu to objavile. Nemačke, mislim na nemačke. Mislim ove Đilasove, to nisu sigurno objavile. Ne, Đilao kako? Znači, u Nemačkoj je to objavljeno. Drugo, kako se zove izvršilac radova, mali koga Boris tamo Borko Stefanović. On je danas izjavio da nema potrebe da se prekidaju. U momentu me podsjetio na Elvisa Prislja, u momentu pa mi je palo da me izvinja se čoveku, ali... Srbi s Kosova, njega i Bogdanovića zovu Lolek i Bolek. Lolek i Bolek, tako. Pa da. Čovek je danas lavno izjavio da nema nikakve potrebe da se pregovori prekidaju. Dakle, dogovor Beograda i Prištine ili Beograda i NATO-a je da se krene u rušenje barikade i stavljanje A pa to je pre neki dan potvrdio ovaj zamjenik komandanta KFOR-a. Zaista čovjek rekao da je Beograd dao saglasnost da dođe do akcije. Dao saglasnost, to sam upravo htjela da vam kažem. Što je neverovatno. Ne, to je tačno tako i sad će oni ići do kraja da stave tu carine i da naprave ono što su već odavno dogovorili. Imate li pitanje? Sa našim vlastima. Imam pitanje. Kažite. Pitanje je za advokat Petronijević je sa 30 advokata napisao tužbe, da li ih je napisao i predao, još ne znam, ali piše neke tužbe protiv ovog malog Borka Stefanovića, izvršioca radova. Ja sad pitam ovako, Vladimire, a pitam i vašeg gosta. Da li je moguće da te tužbe krenu da se pišu za sve njih, jer oni rade i protivustavno, ne rade ni po ustavu, ne rade ni ono što treba da brane po ustavu teritoriju svoje države, brane svoj narod. Dakle, počeo od Borisa Tadića. Da li mi možemo, kao grupe, ja recimo imamo kod sebe bezbroj ljudi koji su vrlo zainteresovani, da mi angažujemo gospodina Petronijevića i da krenemo sa tužbama za sve njih. Evo ovako, pošto da budemo precizni, to još uvek nije tužba, naravno hvala vam na ovom uključenju, nego se radi o krivičnim prijavama koje Srbi sa severa Kosmeta, posebno predstavnici ove 4 opštine, su podneli protiv Borka Stefanovića, a to će zastupati čitav tim advokatski koji inače Goran Petronijević predvodi, koliko znam tu je gospodin Svetozar Vujačić, čini mi se i tako dalje. Radi se o krivičnim prijavama, to možete da podnesete. Verujem da, recimo vi, gospodine Vaciću, možda s vašim pokretom ćete također neku od tih krivičnih prijava onako da podnesete za sve ovo što se događa.
Pa mi lično nećemo, ne jer se ne slažemo. Podržavamo podnošenje tih prijava, nego nema ništa dok se ne smeni vlast u Beogradu. Vlast u Beogradu kontroliše kompletno pravosuđe. Tako da... Kako vam izgledaju ti, recimo, procesi? Vi imate često, malo pa ste na sudu, pa u zatvoru, pa tako vas negdje prebiju, pa jedno 15 dana vam daju, pa izađete. Kako izgledaju ti procesi? Je to zaista onako kao neki kafkijanski broj nameste vam ili kako to izgleda? Još gore. To ni Kafka nije mogao da osmisli u opisu svojih dela kada je njih stvarao. Tako da, s te strane, to je nešto što se do sad nije videlo. Ja mislim čak ni onim procesima koji su se održavali 45. 46. koji su bili montirani nakon dolaska Narodno-oslobodilačke vojske na vlast. Pa, eto, navešću primjer, već 2 godine traje inicijativa za zabranu organizacije, nemaju ni jedan jedini dokaz. Prošli predsjednik Ustavnog suda, ona gospođa Bosna Nedić, je rekla da nakon 1,5 dana ni policija ni tužilaštvo nisu jedan jedini dokaz. Ali dalje su o tome priča u medijima. Priča se. Suđenje protiv mene, kao što sam naveo, traje također 2 godine. Optužnica je podignuta septembra 2009. Sada je 2011. Boga mi, onako fino. Suđenje je opet tek startovalo sa 3 krivična dela, znači jedno je novo dodato. Nema nikakvih dokaza, nikakvih argumenata. Svedoci. A mi imamo jednu situaciju da, recimo, ova jedna televizija vas odmah u startu osudi, B92. Oni prvi dobiju, na primjer, optužnicu i tako dalje, pre nego što i sudije to dobiju, odnosno pre nego što i vi dobijete na kraju krajeva kao stranka, pa to pročitaju u medijima i onda ste već tamo osuđeni. Jer pratite vi to, kako recimo kad saznate na toj televiziji da protiv vas postoji postupak, kako se onda osjećate? A ni vi niste dobili optužnicu? Ja sam prestao pre jedno 6 meseci da dajem izjave za B92 i uopšte mi kao pokret nemamo više nikakvu saradnju sa njima jer oni su toliko zlonamerni bili u odnosu prema nama da nakon izveštaja, to jest u izveštaju sa jednog mog suđenja, oni su komentarisali, eto, nisu naravno rekli da se nisu pojavili svedoci, nego su rekli opet je odloženo suđenje Miši Vaciću, on je potparol SNP 1389 koji je čuven po odbrani Kosova i Metohije, lojalnosti haškim optuženicima i antisemitizmu. Što je notorna glupost. Prve 2 stvari su svakako jasne, tačne i njime se ponosimo. 3. stvar je glupost. Mi smo napisali demanti. Onda je Veran Matić izašao i rekao ovo nekakve grupacije prete slobodi medija, tražim zaštitu od države. Odmah se sjatila grupa ambasadora ga podrži. Mi smo rekli, čekaj, to je bezobrazluk. Mi tražimo ono što vam je po zakonu zagarantovano. Tužili smo ih, pokrenuli smo spor. Naravno, ne događa se ništa. I onda smo organizovali protest ispred B92 sa jednim jedinim zahtevom da se u vestima objavi demanti da mi nismo antisemitska organizacija. I da se ne bavimo uopšte time. Čak suprotno, mi smo organizacija srpskih nacionalista, a Srbi nikada nisu bili kao narod antisemitski. I za uzvrat, legalno prijavljen protest je na licu mesta zabranjen, brutalno je uhapšeno 25 naših pripadnika, od toga je 4 završilo u zatvoru, osudio ih je na zatvor isti sudija koji je i mene osudio na zatvor 30 dana, Goran Milutinović, 4 devojke je osudio na novčane kazne od 21.000 dinara i demokratija na delu. Mislim da imamo na vezi samo nekog, kako mi javljaju iz režije, iz Kosovske Mitrovice, uključenje. Dobro večer. Dobro večer. Jel sam u pravu, da li je... Da, Kosovska Mitrovica. Pozdrav za sve vas u Kosovskoj Mitrovici. Izvolite. Pa hteo bih da pozdravim vas. Hvala. Vašeg gosta. I čini mi se da smo mi iz Kosovske Mitrovice otkačeni od Srbije. Mislite da vas je vlast otkačila onako? Pa vidi se po ovoj situaciji, od zadnjih 10 dana nismo imali struje. To ovdje niko ne spominje. Evo, to se priča non stop, kažem vam, nemamo struje, nemamo vode, snabdevanje je teško. Šta se trenutno dešava? Je li napeto? Pa napeto je čitav dan. Čitav dan hitna pomoć iz Zubinog potoka dovozi ranjenike. Kako bolnice, ili imaju kapaciteta? Mogu li da te ljude... Da, imaju, sve je spremno. Šta noćas očekujete? Pa bit će dosta napeto, hladno je, narod se skuplja, ali kažem vam,
Dobro, evo, hvala vam makar i na ovome što ste se uključili i što nas gledate. Hvala i vama što ste se vi jedini setili od svih televizija da nam... Pa eto, drago nam je, mislim, nije nam drago što smo se jedini setili, ali drago nam je da vi gledate dole i pozdrav zaista za sve vas na barikadama. Pozdravi za vas. Hvala vama, evo, čuli ste. Ja zaista, evo, retko kad možemo ovo da čujemo da nema struje. Ja to čujem svaki dan jer sam u vezi sa našim... Da, pa dobro, naravno, mi koji imamo kontakt sa ljudima, ali ne možete da čujete u našim medijima dole nema struje, da recimo ljudi se smrzavaju. Oko naših medija i odnosa sa situacijom na Kosovu i Metohiji, evo, lično ću reći, kada sam bio zadnji put na Kosovu i Metohiji u obilasku barikada, sedim u kafani na barikadima Rudare, ručam supu i gledam vesti RTS-a i na dnevniku kažu barikade su sklonjene, a saobraćaj ide normalizovan. Ja pogledam kroz prozor kafani i vidim da barikada stoji. Tako da od tad sam prestao da pratim stanje na Kosovu i Metohiji preko RTS-a ili bilo kog drugog državnog glasila. Informišem se na internetu i to bi preporučio da svim građanima koji su zainteresovani o situaciji na Kosovu i Metohiji se informišu na internetu. Ima ove društvene mreže, Bogu hvala, ide izveštavanje. Mediji serviraju ono što odgovara političkom štabu Borisa Tadića, a to je da su barikade čas sklonjene, nesklonjene, pa onda imam situaciju da vidim veliko razočarenje među mladima u Beogradu koji su nacionalisti, ne znam, iz navijačkih grupa, drugih organizacija i kažu, pa eto vidi, mi želimo da se borimo, a oni sad su sklonili barikade. Ja okrenem ove naše iz štaba, jesu sklonjene? Nisu sklonjene. Pa kako nisu? Ja gledam na RTS-u. Znači, zvanični mediji prezentuju ono što je politika Beograda, a ne ono što je realna situacija na Kosovu i Metohiji. Dobro, ali nekako čini mi se da Srbi i na Kosmetu sve više uviđaju da nekako ta politika Beograda i ove predstavnika kosovskih Albanaca, odnosno, kako ovde vole kažu Prištine, da je to nekako jednako, da tu nema neke preterane razlike. To smo videli ovom peticijom za rusko državljanstvo. To smo videli inicijativom da će se raspisati referendum o odcepljenju. Tako da, s te strane, uopšte se ne dovodi u pitanje kad imaju iste gazde. Dobro, ali kad je to tako, u čime onda ovaj Borko Stefanović pregovara? Kad tamo ljudi njega neće da vide, kad dođe na barikadu, hoće da ga oteraju odmah? Lično sam bio prisutan kada su se zadnji put pojavili na Rudaru, da su bili okruženi i on i Bogdanović sa preko 50 telohranitelja, da ih je narod hvatao za guše, revere. I to je bilo pre 3,5 mjeseca. Znači, od onda do danas on se ne pojavljuje na samim barikadama u Zvečanu i Mitrovici. Tako da dođu do Leposavića i to je domet njihovog kretanja. Sve mimo toga narod želi da ih u najmanju ruku linčuje, a to je znači stav građana Srbije sa Kosovom i Metohiji prema pregovorima koje vodi zvanična vlast. Približavamo se polako kraju. Doneli ste ovde nešto vezano za, pretpostavljam, akcije neke vaše, samo da imamo o čemu se radi, pa možete da je pokažete. Reč je o kampanji koju ćemo narednih nedelja voditi, a to je slika i prikaz trenutnog stanja u zemlji i ono što mi svakako želimo da se promeni i zbog toga imamo nameru da se još aktivnije politički angažujemo. Je ovo nekako zaista najviše upečatljivo? Pa i prethodne dve, mislim, nije potrebno komentarisati da mi nemamo predsjednika, već imamo jednu marionecu, da mi nemamo vladu, već imamo cirkus koji se sastaje na telefonskim sednicama i se ne sastaje, da narodni poslanici nisu predstavnici naroda, već poslušnici određenih interesnih grupa. Sve to prati i ova ekonomska odlika koja građane Srbije pretvara u doslovno robove. Tako i pred završetak, eto, imam jedan poklončić za tebe, a to je jedna sveska koju smo mi napravili, pa ti kao novinar verujem da će ti trebati, pošto ima jasnu i političku konotaciju, a poleđina je svakako još zanimljivija. I eto, to ti je... Hvala. Elen, kad smo kod Vladimira Putina, danas, odnosno juče, čime se bio je Kongres Jedinstvene Rusije, odavde je samo Toma Nikolić bio od političara. Putin se opet kandiduje za predsjednika. Vi imate odličnu saradnju, čini mi se, sa njihovom organizacijom omladinskom
Imamo sa više ruskih omladinskih organizacija, imamo i sa kako će proći tamo izbori, pratite to? Pa verujem da ruski narod će opet potvrditi želju za svojom slobodom i odabrati Vladimira Putina za ponovnog predsjednika Ruske federacije. Znači, nakon što je već bio, pa ga je Medvedev smenio, pa sad opet Putin da bude. I to je jedna figura koja je, mogu eto reći, na Kosovu i Metohiji među Srbima najomiljeniji čovjek na svijetu. Ja vidim stalno slike njegove drže tamo. Nema srpske kuće, prodavnice ili bilo kakvog ugostiteljskog objekta da nema Putinove slike. Tako da Putin... A ovo je neka poruka na engleskom, Vladimir Putin is watching you. To NATO paktu verovatno poručujete? Ne, našim ovim marionetama NATO pakta, a i NATO paktu. Tim grafitima je, svećate se, pre par godina bio obeležen Beograd. Da, tako da to je nešto što smo kada je Biden dolazio, sad ne znam da li ovdje ima poruka iza dotičnog. Da, evo, Biden go home. To je kada je Biden bio u posjeti Srbiji, pa smo malo skrenuli pažnju vlastodržcima da ne mogu da sede na dve stolice, već da se opredele ili za slobodu Srbije, to je savez sa Rusijom, ili za pokoravanje Srbije. Evo, za sam kraj da uključimo još nekoga, pošto je na vezi. Dobro večer. Dobro večer, gospodine Vlado. Izvolite. Pozdrav vama i gostu. Prvo poručujem svim našim Srbima, za mene deci i unučićima na Kosovu, na barikadama i ženama, normalno sve to tamo uključeno, da istraju, da se bore i molim sve slušalce, sve ljubitelje srpstva i borbe za Kosovo, da se molimo dnevno, bar 10 molitva možemo, može svaki čovjek da obavi, jer ovo je sada zaista biti ili ne biti. Dobro, evo, hvala vam. Javljam se, čekajte, Vlado, moment. Nemamo mnogo vremena, ja bih vas zaista zamolila. Samo pa najvažnije ovo je bi bilo uvijek. Kažite. Da li vi sad ne može svi da pratite, da znate koliko se menjaju voditelji novinari jutarnjeg programa RTS-a, televizije B, koji iznašaju, Beogradska hronika Rada Đurić, koji iznašaju teške slike uopšte o državi, o stanju, o životu, o nezaposlenosti, o gladi, o narodnim kuhinjama. Baš Rada Đurić je obradila u istom danu 2 slučaja jednog dečaka, negde dole prema jugu, koji živi u zabiti nekoj, u ničemu, otprilike nakon reportaža tipa Branka Stankovića. Pa dobro, evo... Jednog momka, studenta 3. godine mašinstva, Nišlija je, koji je i pored... Evo ovako, da vam nešto kažem, pošto mi zaista moramo da prekidamo polako, zato što emisija nam se bliži kraju, probićemo termine. Da, lepo je to što oni rade, samo što većina tih novinara, da budemo potpuno pošteni, su ili na platnom spisku sadašnje vlasti, ili su neki društveno-politički radnici, ali eto, jadne zemlje gde o narodnih kuhinja moramo da se hvalimo. Gospodine Vaciću, bukvalno smo na samom kraju. Šta poručiti našem narodu na Kosovu i Metohiji, šta možemo očekivati u narednom periodu i neke aktivnosti Srpskog narodnog pokreta 1389, ako možemo što kraće? Što kraće. Možemo očekivati, kao što je Njegoš rekao, neka bude što bit ne može, neka bude borba neprestana. Aktivnosti naše će biti, kao što sam pokazao na ovim plakatima, bit će tu i mnogo drugih poruka. Trudit ćemo se da budimo nacionalnu svest, da pripremimo javnost Srbije za izbore, da oni koji su tvrda opcija ne podlegnu propagandi Đilasovih malih, već da se odaberu za iskrenu rodoljubivu opciju. I svakako, evo, jedna inicijativa mi je sad pala na pamet. Nakon 9. decembra, kada propadne priča o kandidaturi Evropske unije, nešto što svi mogu da urade, a to je simbolično 10. decembra, jer 10. decembar je još 1948. proglašeno od strane Ujedinjenih nacija univerzalnom deklaracijom o ljudskim pravima za Svetski dan ljudskih prava, da se svi pojedinci organizuju samostalno, jer ne može grupno, MUP bi to sprečio, da odu na barikade Severnog Kosova i Metohije i na dan 10. decembra Svetskog dana ljudskih prava Srbije i svih gradova Srbije budu sa svojim sunarodnicima, braćom na tim barikadama, i tako da svako da mali doprinos sebe
u borbi za očuvanje Srbije, jer dok je Srbija na severu Kosova i Metohije prisutna kroz barikade, toliko će i celo Kosovo biti prisutno u Srbiji. Ja moram da vam se naravno zahvalim, a vas sve da podsjetim da, pošto je gospodin Jeremić večeras priznao da nećemo dobiti status kandidata, samo vas podsjetim da su nam u aprilu, tada kada je Srpska napredna stranka organizovala onaj veliki miting, pa nisu dali izbore samo iz razloga zato što bi to ugrozilo naš evropski put. Pošto toga evropskog puta sada nema, odnosno to je sada sanak pusti, šta da vam kažem, vi dobro razmislite kakvi nas vode i kako su nas vodili. A posebno veliki pozdrav za sve vas na barikadama i posebno veliki pozdrav za sve majke na Kosovu i Metohiji koje eto večeras možda na barikadu prate njihovog sina. Vi naravno koji ste ranije, neka su vam srećne rane i brzo da se oporavite. Šta da vam kažem, laku noć i neka naravno pre svega noć bude mirna na Kosovu i Metohiji. Audio Jungle.